الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الظاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عن dan ketahui olehmu hai talib, hai orang-orang yang menuntut ilmu agama, bahwa tiada kuasa engkau mendirikan akan segala ibadat yang disuruhkan Allah Ta'ala itu kecuali, itu cetakannya tertinggal, kecuali dengan sungguh-sungguh memelihara akan hatimu dan segala anggotamu pada tiap-tiap ketikanya dan pada tiap-tiap napasmu, daripada ketika pagi hingga petang. Syekh Abdul Samad Palembang mengambil kata-kata dari Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Ujar Sidin bahwa tidak akan bisa kita melaksanakan ibadah yang wajib atau yang sunnat yang disuruh oleh Allah. Kita menggawi nang wajib itu diwajibkan, nang sunnat itu disunatakan, kecuali kita harus memelihara. Artinya di sini dalam bahasa Arab memuraqabah. Artinya memuraqabah, menjaga, mengintai, memperhatikan, memelihara. Jadi sebelum Imam Al-Ghazali atau Syekh Abdul Samad Palembang melajari kita berwudu, melajari kita sembahyang, melajari kita mandi wajib dan lain-lainnya dari ibadah-ibadah hari-hari yang kita gawi, beliau memberi terlebih dahulu pelajaran kepada kita harus mengamalkan yang namanya muraqabah. Artinya hati kita ini disuruh supaya selalu ingat atau ingat bahwa Tuhan Allah mengetahui selalu dan membalas apa yang kita lakukan. Bahasa nyamannya tuh memantau. Ini bahasa nang nyaman dipaham aja. Jadi Tuhan Allah itu selalu memantau kita. Nah, perasaan dan ingatan ini selalu ada di pikiran lawan di hati kita. Sebelum kita mengaji kena berwudu, mandi wajib, sembahyang dan lain sebagainya. Wiritan pagi, wiritan siang, wiritan malam. Yang pertama-tama yang harus kita amalkan bahwa Allah ini selalu memantau aku. Lalu kita menjaga mata kita, menjaga telinga kita,
menjaga mulut kita, menjaga kaki kita, menjaga batis kita, bahkan menjaga hati kita. Dan ini yang penting, kita jadi menjaga muntung karena Allah memantau. Kita jadi menjaga mata karena Allah memantau. Karenanya ini yang penting. Kenapa jadi batis kita jaga? Karena Allah memantau. Kenapa jadi muntung kita nih kita jaga? Karena Allah memantau. Dan rekamannya kada pernah rusak, kada pernah hang, kada pernah kena virus. Terputar kena di akhirat, apa yang kita gawe disaksikan oleh batis, tangan, dan tempat-tempat kita berbuat begawi. Jadi nang pertama dulu nang kita praktekkan, Tuhan ini nah memantau lawan aku. Lalu mata ini bila hendak melihat tempaha bebinian kedewani. Kedewaninya bukan karena guru, bukan karena kawan, bukan karena seorang berkopiah putih, tapi ingat, karena tadi ingat dasarnya Tuhan memantau, jadi kedewaninya ini karena Tuhan memantau. Jadi Tuhan memantau lalu kedewani maitihi tempaha bebinian. Jelaskah? Paham nggak dulu tak? Nah. Jadi hendak bepender gibah kedewani, Tuhan nih memantau lawan mengamerane dewanya kok. Nah, kadawani kada menggawi gibah karena Allah ini hasil muraqabah. Ini hasil muraqabah, yaitu berbuat lalu jadinya karena Allah. Nah segigit dah masing-masing. Jadi sambil duduk di masjid mahadang maghrib, nah aku ini dipantau Tuhan, apakah nang diketek? Subhanallah kah? Salawat kah? Pokoknya nang Tuhan ketujuh apa nang digawe itu nang diketek. Atau beranai aja paling kada wani menggawi dosa biar kada menggawi nang sunat. Jadi hendaklah misalnya ke diskotek, Tuhan mantau nih. Lawan direkam Tuhan nih kena. Lalu berpikir, kada waninya ke diskotek karena Tuhan memantau, maka gawian kita beundur kada jadi itu berpahala jadinya. Karena kita meninggalkannya karena Allah. Ini hasil muraqabah. Hasil muraqabah ikhlas. Itu paling kada sebiji dulu kita. Kada wani menggawi dosa karena Tuhan memantau. Nah, nang kita takutakan Tuhan sangit. Kedua, itu tadi. Satu, Tuhan memantau. Kedua, kita belajar mengingatakan dan menanamkan di hati ini Tuhan sangit. Itu nang kedua nih kita. Tuhan kalau sangit. Nah, nang jadi Tuhan sangit karena kita menggawi salah. Dan yang jadi Tuhan ridha karena kita menggawi nang baik. Maka muraqabah ini awal untuk menghadap kepada Allah. Kena buahnya dibari Tuhan ikhlas. Bila udah dibari ikhlas, baru dibukakan makom musyahadah. Itu hadiah. Paham nggak dulu bertanya? Mudahan kita kawan lah, mudahan. Jadi Allahu Akbar, sembahyang nih tengah malam. Bismillahirrahmanirrahim. Benyaring sidin nih, acil penglewat. Nah, ketika sadar Tuhan memantau, oh hatiku nih kemana?
hatiku ini rigat, aku indah dipantau Tuhan rigat, lalu kada jadi karena acil, lalu membaca Fatihahnya bukan karena acil lagi, tapi karena Allah. Indah disangiti Tuhan, indah hati ini rigat. Nah oleh karena itu orang-orang soleh di zaman dahulu mereka lebih mengutamakan menghabiskan waktu mereka memberasihi hati mereka, karena hati ini tiap detik punya amalan. Kalau awak kadang-kadang sembahyang ada jamnya, kada tatarusan kita sembahyang 5 waktu. Hah? Wudu ada waktunya, mun kada sing batalan boleh aja sembahyang terus. Misalnya zuhur kada batal, matu asar pulang kada batal, maghrib kada batal, isya kada batal, subuh kada batal sampai 3 hari. Misalnya boleh kalau sembahyang terus nah, artinya wudu kada terus kita gawe. Ya kada? Ya kada? Nah, sama juga puasa kada harus setiap hari juga kita gawe, tapi hati bila kada bersyukur Tuhan sangit, Tuhan tahu, Tuhan mantau. Ataan dapat nikmat kada bersyukur hari-hari nih, tiap waktu nih. Datang bala bila kada bersabar, kada husnudzon, Tuhan sangit karena Tuhan memantau. Dan di hati kita ada rigat, yaitu kada sabar, yaitu kada husnudzon. Marah Allah karena Allah memantau. Dan rekaman kita tuh kada bagus. Ada nang kada baik, nang kita gawe di dalam hati. Oleh karena itu orang-orang saleh bahari mereka mengutamakan benar masalah hati. Lalu memberasihi hati ini mereka utamakan. Lalu pertama yang mereka kajal akidah ahlus sunnah wal jamaah, yaitu belajar sifat 20. Mantap tupang dulu. Hingga mereka semua melakukan itu karena ngikut baginda Rasul di Mekah 13 tahun yang disampaikan tauhid. Melulu kisah mengingat Allah, menuhanakan Allah. Karena bila sudah mengingat Allah, menuhanakan Allah, hati harapan berasih. Contoh, bila kita sembahyang ingat bahwa ini kebaikan Allah, ingat ini kebaikan Allah, berarti kita kada bisi kebaikan. Berarti yang punya kebaikan Allah. Mun kita kada bisi kebaikan, berarti yang punya kebaikan Allah. Berarti kita enggak punya apa-apa. Kalau kita enggak punya apa-apa, berarti kita enggak bisa membangga-banggakan diri. Kada sombong dulu. Yang penting dulu kita kada minta puji. Kenapa? Apa yang kita minta pujian dari orang, kita aja enggak punya kebaikan. Semua kebaikan Allah. Paling tidak enggak minta dipuji. Berkat ingat sama Allah, hati bersih. 13 tahun Rasulullah membimbing umatnya agar mengenal Allah dan mencintai Allah. Baru, ya kah, menjelang Isra dan Mi'raj datang perintah napa? Sembahyang. Baru datang perintah wudu. Hati dulu nang diberasihi. Jadi coba pikir, maaflah. Kita misal kada belajar hati. Kartahu diria, kartahu disum'ah, kartahu ditakabur. Ya kan? Lalu belajar kita Quran. Belajar tajwid. Lalu 4 pertandingan. Datang di mana hati kawa berasih? Mun belajar ilmu berasih aja belum. Inya 4 pasti hendak juara. Berarti hendak minta dipuji. Berarti hendak menang. Datang di mana inya hatinya itu kawa mensyiarkan Quran, mensyiarkan Islam. Inya jikin berucap bila kalah tujar besogok. Artinya sangkal. Juara 2 sangkal. Tahu pang ada tuh besogok tuh lonjurinya jar. Jadi pangnya juara 1. Padahal bacaannya itu bagus sunda padinya aja. Berarti ini hendak juara 1 utuh nih. Kenapa jadi bisa kayak itu? Hati belum berasih. Hati ini belum berasih.
lalu menggawi nang di luar nih miringi nang di hati, mun di dalamnya riget apa palit aja luar jadi riget juga, apalagi bacaan luar luput juga. Gairil maghdubi alaihim waladdallin, nyaring salah nyaring ngapulang riget pulang hati, jadi Tuhan nengine di mana? Mudahan. Ini dulu nomor pertama. Imbah itu lalu kita pelihara hati kita. Jadi kosong akan enang kena ria, sum'ah, takabur. Caranya ingatakan Tuhan memantau. Itu aja dulu ingatakan. Jadi lalu hendak memberasihi di muntung nek, lalu hendak memberasihi di telinga, lalu hendak memberasihi di mata, lalu hendak memberasihi di batis, lalu hendak memberasihi di tangan, bahkan hendak memberasihi di hati. Bahkan nang berasih itu perlu di hati. Bahkan Tuhan udah berucap, manusia sekalian, lelaki bibini undak kada meitihi bungas nyawa. Tuhan nang berucap melewat mulut baginda Rasul. Undak kada meitihi bungas nyawa, undak kada meitihi putih nyawa. Jadi bungas itu kada jadi masalah, kada bungas kada masalah. Lutung hirang, hidung kayak kolak cobek, misalnya. Kayak apa? Jangan sakit hati. Tuhan kada mitihin itu. Nang dipantau Tuhan ini nang ditihi, nang diperbaiki, nang dibagusi. Oleh karena itu ya Allah, kada salah pang membungasi moha. Cuma mun hati hendak minta dipuji, baik bersih hati nang hendak minta dipuji ini dulu. Kada salah. Ayo situ make upnya larang, gincunya larang, sampai banyu kada sing masukan. Bila bodoh tuh salah. Digincu sini. Bodoh ya banyak ada resep ke bibir sini. Lalakian pulang berpupur. Supaya putih juga tuh. Bulu hirang. Saya wadai lapis. Atas putih hirang coklat bawah. Wadai lapis tadi pang. Artinya apa? Kada salah pang. Cuma itu tadi pang. Awak bibinian dirampingakan nih. Bawahnya kayak gitar. Salah lah kada. Siapa nang maharamakan? Siapa nang menyalahkan? Kada. Cuma jangan nang itu aja. Mun nyawa mano awak nyawa ka itu, apalagi niat sana menampilkan orang, nang hendak menampilkan tu riget berarti hati nyawa. Nah itu dipantau oleh Tuhan. Awala berpikirlah nyawa tu harus dibuang karena Tuhan memantau hati nyawa riget. Rigetnya di mana? Hendak melihatkan awak. Buktinya hendak melihatkan awak pakaian kentat. Bilang hapus. Saballah kelihatan. Ini pulang ramping. Bajunya panjang sampai batis, cuma rabit. Sininya nah. Bila belingkang, nyaman sedikit, ujar. Alasan nih. Jadi mun nyanang kentat kayak itu ngalih buka, mun dihaga anjing jar. Kenapa juga ke padang anjing situ? Nah, berabit di sini, ngumah sampai ke sini nah. Ada kegampangan burit kayak gitar. Mbah tuh pulang nih, apa ngarannya nih? Ini burit juga ngarannya di belakang nah. Kayak parut samut bejunggit itu. Salah lah, kada. Siapa yang mengadakan salah? Cuma mun itu ditampilkan dan niat ingin minta dipuji. Nah niat minta dipuji itu hati riget, Tuhan mitihi. Sangit Tuhan, ada nang riget di hati kita, ada nang kotor di hati kita. Ya mudah-mudahan ini nanang datang ke majelis nih, kebinian nih, jangan datang berselawar handap. Kesini salah tuh kadapang, artinya mudarat nih maksudnya kadapang cuma salah, malah buka aurat ke masjid, selawar handap lah, sejadah di tangan,
serudung di atas. Bagus jawaban lah, kasih itu aja salahnya tah. Tang ngampar, terak maghrib, puruk mu kena, ketutupan aurat. Pas boleh, pacul pulang mau kena, salah handap pulang. Petugas salah julung. Bajulung apa? KTP. Kan ingat lagi nak, kada sadar lagi KTP seorang tak julung. Iyalah, bano bapak ngarannya nih. Betutuplah aurat kayak itu nak ke masjid bang biar kada bacaan gin. Betutup juga aurat di masjid ya. Jar Nabi bahasa orang nang bekamih di masjid, ini masjid itu aja Nabi ucapannya hormati, muliakan. Nah, iya kah? Kada salah benar atau kada bang. Cuma ada jawaban salahnya tah. Nang nyata dulu petugas salah julung. Noh, ya petugas mah menjulung kartu. Noh, Uma teringat lagi nih orang datang. Ya, jadi mudah-mudahan itu nang pertama. Muraqabah, merasa kita bahwa Tuhan memantau kita, hasilnya adalah ikhlas. Lalu kita begamat hendak membaiki muntung kita, membaiki mata kita, membaiki telinga kita, batis kita, parut kita, anggota luar kita. Kemudian membaiki pulang hati kita supaya bersih. Dan itu kita usahakan mulai pagi sampai petang, artinya mulai isukan sampai sore. Kita jaga benar awak kita, hati kita bersih karena Tuhan ini memantau terus akan diri dan hati kita. Satu caranya, Tuhan memantau, lalu kita hendak berbaik-baik. Jadi hendak berbaik-baik tadi ikhlas jadinya karena Tuhan memantau, jadi kita berbaik-baik. Jadi karena Allah namanya diberi makam ikhlas. Bila udah diberi makam ikhlas, lalu diberi lagi makam di atas ikhlas, namanya musyahadah. U'bud rabbaka, itu tak. Ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak. Itu nang pertama dulu nang kita amalkan, buahnya ikhlas, lalu nang ianya kita memberasi awak nang ini, lalu begamat memberasi. Jadi pahami biar orang kada ada nama lihatnya, cuma Tuhan memantau. Dah ya Tuhan, jangan Tuhan, kada boleh ya Tuhan, kada wani bukan. Satu. Kemudian cara kedua kata Syekh Abdul Samad Palembang, mengambil dari Imam Al-Ghazali. Dan tiada kuasa engkau atas demikian itu. Lalu kita hendak memberasihi awak, lalu hendak memberasihi hati. Kada kuasa kita jasidin memberasihi awak, kada kuasa memberasihi hati. Nang di muntung ni supaya Tuhan senang, nang di telinga supaya Tuhan senang, nang di mata supaya Tuhan senang, nang di tangan supaya Tuhan senang, nang di batis, nang di parut, nang di parat, ya kah? Dan nang di dalam hati supaya Tuhan senang. Kada kuasa engkau akan yang demikian itu, melainkan engkau beri bahagian segala waktumu itu dengan wirid dan ibadah. Kecuali kita kawa membersihi badan di luar dan hati, kita program ibadah dari pagi sampai sore. Diprogram, diingatkan, dipantau, diulang, dalam artian bila kurang baik. Jam 9 berarti bangun jam berapa kena. Tuh, itu caranya. Bangun jam berapa? Nang Tuhan senang jam berapa geram bangun. Itu nang kita jawab. Lalu programnya pokoknya sebelum subuh keluar sudah sembahyang subuh. Itu aja sudah bangunnya babila lah. Pokoknya sebelum subuh keluar sudah sembahyang subuh. Soal berjamaah kada aja, kurang lebih aja dulu, yang penting dulu sembahyang subuh sebelum keluar subuh. Karena bila Tuhan melihat kita sembahyang subuh jam 7, modelnya Tuhan tuh bergaya, "Oi ya Tuhan, berduha kah?" Tuh gin supan kita mendisuarakan Tuhan gitu. "Oh ya Tuhan, berduha kah?" Pas rakaat kedua bekunut. "Oh ya Tuhan, kodoan enggak?" Mustahil bang, Tuhan nggak tahu. Cuma mau dia bergaya Tuhan. Maulah ada supan nggak itu. Tuhan ya Tuhan ayat.
berdoa kah ya Tuhan? Saya berkunut. Kodoan enggak ya Tuhan? Tuhan lawan hambanya sayang aja lagi. Dihadangi Tuhan nang sembahyang jam 7 kodoan deh. Dihadapi Tuhan nang kodoan deh. Memang nilai pahala kurang mah. Cuma dihadapi Tuhan kadang menyangit. Karena apa? Karena kekasihnya ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Enggak ada umat Nabi Muhammad kada kaini kita. Umat Nabi Nuh tinggalam. Umat Nabi Lot terbalik. Habis semenyaan umat Nabi Musa tinggalam di laut. Kita nih jaka ada umat Nabi Muhammad nikam jam 7 itu sembahyang subuh tempeleng Tuhan. Dapat hukuman nang apakah? Dapat bala nang apakah? Untung umat Nabi Muhammad. Oke itu berarti ulun nih rancak sembahyang subuh mengkodot itu berarti kurang lebih jala Tuhan lihat. Nah, kepintaran memaham sanggup Tuhan nyata cuma Tuhan maksudnya menerima aja ya Allah. Jadi program dulu bangun 4:30 itu programnya. Jadi pang reng alarm HP nih berbunyi reng mati. Ya. Jam beker 5 buting tawakakannya kalimanya ya asal kita mendengar apa nih alarm jam subuh tuh jangan ingat Tuhan memantau nih langsung memati bangun nih nah bangun karena pemulaan bangun nang diketujui Tuhan tuh apa babacaan jangan berokok. Bacaan nang disuruh Tuhan ada bacaan bangun guring kena. Nah itu nang diketujui Tuhan. Imbah bacaan pang bau bodoh. Bila sudah bodoh pang hanya semai subuh. Bila 3 macam nih kita gawe maka hari itu kita kada dibunguli setan. Nya iblis tuh ikam subuh tuhnya situ pemulaannya menggoda. Maka naka alaika lailum tawil farqut dinya. Guguring hak dulu jadi iblis hanya orang ajan iblis ini pintar juga maka kita ini mendengar desa bujur hanya ajan nih ilah aja kita biji mes tumat mulai diranjang pindah ke sofa kursi nah guring berduduk kebangun pulang Tuhan nih menggarak bangun kayak nagen dulu iblis hanya komat maka dasar bujur komat pindah pulang ke kursi panjang berabah bangun pulang kena gen dulu hanya bewirit iblis guring pulang bangun jam 11 nah iblis makanaka ay ilzam makanaka pegaganaha dulu je iblis alaika lailum tawil malam masih panjang hanyar komat hanyar buwirit je iblis farqut guringha nah karena Syekh Abdul Samad Palembang menyuruh kita bila bangun guring itu apa nang dibaca dulu nah mudahan ini nang kita program kena maka Syekh Umar Hamdan Mekah beliau yang suka dan hobi beliau baca kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Ghazali yang Melayunya Hidayatus Salikin ini karena di dalam Bidayatul Hidayah nigin jasidin cukup amalan hendak apa lagi mulai bangun sampai kuring mulang kalau saya baca cari amalan lain lagi nah mun kada kayak itu karena ya tak mun kita kada maatur jadi jam 9 ke toko Yalah di toko begawi jangan sampai Tuhan ini melihat nang kada bagus lawan kita itu gin dulu kedosa menggawi sunat kedosa di toko tuh sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi la ilaha illallah berapa barang jurang anu 300.000 la ilaha illallah bah kedosa nang jangan tegawi nang salah aja dulu jangan tegawi nang salah karena Tuhan memantau berapa jurang barang
melihat si susurang nih. Gak tuh sibuk aja. Jual misalnya rambutan kalangsat kah. Jadi jarano nang betutukar nih. Manis juga kalangsat nih. Manis pian. Manis pian. Bolehlah dirasai jarang si acil nih mun pian hakon. Jadi berdusta mahala biu tuh nah Tuhan mantau nih, Tuhan mantau. Tuhan memantau. Jadi mun ingat Tuhan memantau, paling kadang kita jaga jangan menggawi nang salah. Acil juga betutukar ma andak dompet di BH juga acil nih jadi ya kojotan nih tukang toko. Oh mana manda duit di BH sih. Berapa acil? 200.000. Oma tukang toko cium mana ambil berkat acil. Allah. Nah jadi programnya karena juhur sebelum juhur harus stop. Kenapa? Tuhan memantau, ndak harus sembahyang. Paling kadang ndak sembahyang hari ini. Juhur harus sembahyang biar kada tepat waktu tapi dalam waktu. Kada sampai asar ndak harus main juhur. Karena apa? Tuhan mantau, Tuhan menghadangi. Bila Tuhan bekiau unda kada mengabulakan berarti unda disangiti Tuhan. Nah asar kayak itu juga, maghrib kayak itu juga, isya kayak mudahan kita kawa berata. Begamatan. Tapi ini ngaran begamatan lah, kada boleh bersesambatan dulu. Ngaran begamatan. Awan karena salah berane. Jadi ingin berjuang juga. Berjuang sama dia berjuang. Kada boleh bersesambatan. Ngaran berjuang. Cuma tadi muraqabah. Tuhan mantau. Lalu hana membaiki muntung, hana membaiki mata. Maksud hana membaiki muntung ini bepandir jangan salah lawan Tuhan. Mata beli lihat jangan salah. Tangan dan seluruhnya hati mintu juga. Nah, lalu jarsidin wirid dan ibadah daripada pagi hingga petang. Maka engkau ingatkan pada tiap-tiap waktumu akan segala ibadat yang disuruhkan Allah Ta'ala. Maka engkau kerjakan akan dia. Jadi turun ke toko niat ibadat. Bulik dari pasar, apa-apa nang digawi, putar, taros kayak itu sampai guring pulang. Maka itu kita lalu Tuhan melihat kita senang karena kita ada kemauan hendak baik, ada kemauan hendak membersihi awak, ada kemauan hendak membersihi hati walaupun ada kawas sepulnya begamatan dahano bulik di pasar terlihat jopang tanpa haurang cuma mulai sudah belawanan hati Tuhan mantau ya Tuhan mantau Tuhan mantau jangan Tuhan guru jegin melihat supan apalagi Tuhan yang memantau nih lalu mata model camuh dah ke situ ada semalam itu benar hakon lawan stopnya batu ambilkan HP pulang mengamera pulang mentor itu semalam ini berkurang dah alhamdulillah berkurang sudah gara-gara Tuhan memantau dan inyak kada jadi itu ingat karena Tuhan memantau berpahala gawiannya karena Allah ngarannya Masya Allah. Syahdan artinya seterusnya. Apabila engkau bangun daripada tidur maka hendaklah engkau bangun dahulu daripada terbit fajar. Ini pertama amalan. Bangun itu sebelum subuh. Ini aja sudah bangun supaya kawa subuh itu di dalam waktu. Nah itu aja sudah terserah bangunnya jam berapa kah? Pokoknya subuh itu pas di dalam waktu. Kedua rakaatnya tuh nah. Jangan sampai Allahu Akbar keluar waktu subuh. Hitungan sederhananya sejam setelah azan itu sudah waktu subuh. Itu gitu kurang lebihnya. Sejam lebih dikit lah. Bila sudah sejam setengah daripada azan, nah udah keluar ram subuh. Anggap aja jam 5 azan, berarti jam 6 itu sudah munsawat jam 6:10 sampai yang subuh. Nah, tutup buku dah. Apalagi jam 8 semen subuh datang kawan lo kada bokunut sopan wah situlah jeneng kawan berduha wanar hanya reja kata hoja pulang sudah luput bagak kau pulang kan liwar manusia tuh
Tulak ke Jakarta, guring di hotel, mengiau bebinian, Tuhan mantau. Dah jadi. Atau bebinian tulak ke Jakarta, mengiau lalakian, Tuhan mantau. Terjadi. Nah, ada jadinya karena Allah berpahala. Tulak ke Jakarta lalakian, kiau bebinian, ingat Tuhan mantau. Wah, kurang lebih jauh Tuhan lah sekali ini jajar. Nah, itu mau lolo ngarannya lawan Tuhan. Tergantung keyakinan dia. Tuhan tahu dan Tuhan membalas. Mudahan bangun kita pertama sebelum subuh. Dan adalah pertama-tama berlaku di dalam hatimu dan lidahmu itu zikrullah. Nah, jadi pemulaan bangun, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Dikira hafal bertanya. Bahwa kita gini melajari anak, ya Allah rajin. Oh, doa bangun guring nak apa nak? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah nak kayak abah nyaram tahu. Cara kada ikam nak kayak menyambut abah tahu. Dikira abah Allahumma hdini biman hadait nak kayak bangun guring itu doanya. Salah ginang bini ulun kira Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Pamulaan alhamdulillah, tetap alhamdulillah dibulikakan Tuhan pulang, dibulikakan Tuhan pulang nah mata telinga dibulikakan Tuhan tadi bang pulang dipinjami Tuhan pulang. Itu pemulaan nang jangan sampai mbak bangun guring kada nah jadi itu nah pemulaan nah mulai malam nih ya Allah mudahan kita kawal berataan nih sederhana aja amalannya bangun supaya subuh di dalam waktu. Nah kayak itu aja tah amun kawal lagi sebelum jam subuh udah bangun jadi nyaman ya kan mandi wajib dulu ya Allah nang jam subuh 4:30 lebih ya Allah bangun jam 4 masih lagi belum subuh kawaja seronde pulang. Iya kelak. Mbah, bunuh Yahudi nih. Nah, mbah tuh mandi wajib, begilir, kamar mandi si butingannya. Sikong dulu mandi, sikong mandi pulang. Ini kada bimbay mandi, seronde pulang di kamar mandi situ. Salah lajar, kada bang. Cuma tuh wadah setan situ. Jamben tuh. Nah hanyar wudu Mbah Tuntung wudu napa sembahyang sunat wudu 2 rakaat. Usolli sunnatal wudu raka'ataini lillahi ta'ala. Sahaja pun sembahyang sunat wudu 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Amun masih belum subuh atau subuh masih lawas, mun subuh para keluar sudah jangan sembahyang sunat wudu lagi. Atau jangan sembahyang sunat subuh lagi, langsung sembahyang wajib subuh. Apabila sunat subuh digawe, subuh keluar. 3 menit lagi subuh keluar. Azan sidin. Qomat, main sunat dulu. Qomat. Sebelum qomat, ya hayyu ya qayyum. Pas jam 7 sembahyang subuhnya. Itu nyata ada bungulnya. Sembahyang subuh nih nah capati dulu 3 menit lagi lah kasih lo sembahyang subuh. Nah mbak sembahyang sunat wudu hadangnya ketek tasbih dulu napakah istighfar amalan sahur istighfar bahasa Banjarnya sudah ya Allah ampuni ulun bini ulun anak ulun banyak mana dosa ampuni ulun taubatakan ulun bila pian mentaubatakan ulun bebaikam ulun bila pian kada mentaubatakan ulun kada bebaik ulun mun pian kada menerima taubat ulun artinya kada mentaubatakan ulun kada bebaik taubatakan minta mulai jam berapa anggap sebelum subuh. Nah paling kada kayak ini sudah aduh usah nang kayak itu jangan sampai subuh di luar waktu. Nah itu aja sudah tuh rasanya amalan tuh kada barat bana jua. Nah karena hanya azan nurang ya Allah disahut tuntung azan apalagi sambungannya yang sunat ayatnya jar ulama alam nasyrah rakaat pertama alam tarakai rakaat kedua. Nang sunat wudu tadi Pak ayatnya apa namanya? Nya istilahnya kada hafal wadduha kuliah kada hafal wal asri kada hafal kada ayat kan ada apa juga. Yang penting main sunat wudu
Iyalah. Nah, adzan misalnya anu sembahyang sunat subuh 2 rakaat nang lebih afdal daripada dunia, dan berarti kita tuh sugih dah sembahyang sunat subuh tuh. Alam nasrah rakaat pertama, alam tarakai rakaat kedua, insyaallah kada bisi penyakit. Kada ada bisi penyakit, sembahyang sunat subuh 2 rakaat nah hanya ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta 40 kali. Ya qayyum la ilaha, belaju dikit jangan tidak lambat. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Sebiji bolehkah anda orang langgar lain belum sembahyang subuh lagi sidin nenek bahas santai aja ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya qayyum insyaallah mati di iman ujar. Nah hanya rais sembahyang qomat main subuh ayatnya terserah bewirid sampai mun kawat terbit matahari. Nah tuh kena dulu nang wajibnya aja dulu. Nah nang kita nih orang awam, orang rendah, orang tapi berpangkat di hadrah Allah. Nih tuh aja dulu pemulaan dulu bahwa kita jaga waktu kita subuh nih jangan sampai Tuhan menyangit. Nah itu aja dulu kita baiki subuh jangan sampai Tuhan menyangit. Itu aja dulu. Jadi nang anum nang tuha kakanakan bahwa kita berdoa sama Allah mudahan subuh sampai beberapa aja subuh mudahan Tuhan jangan menyangit lawan kita. Nah beda kalau teguring ini kada sudah bangun nah memati ke alarm kenagen dulu jar bangun mulu sudah kurang adzan sudah guring berdosa kan itu kena hukum fikihnya. Nah sebiji jadi nanti bawa bulik lo malam nih mudahan kita kau mengamalkan bahwasanya Allah memantau kita terus lalu kita berpikir hendak membaiki awak zahir kita dan hendak membaiki batin kita lalu kita mengatur waktu apa nang di awak ini amalannya apa nang di hati ini amalannya supaya Allah subhanahu wa ta'ala ridha dan senang kepada kita. Naik ke situ gin dulu lah minta ampun lon minta ridha dunia akhirat mudahan kita berataan selamat dan mudahan dosa-dosa kita berataan ya ampuni